Dakeming ripengrang, da·alni video-de ian na·simang Tamilko poraien uina gita man·engnok, dake MLA an·tangan an·tangni constituency-rangni pilak neng·nikanirangko man·enggiparangko grongna gita re·baaha. Dake ramarangni chi dal·e gari gora re·na man·gijaniko, block ong·e donganiko na·simang nikangna gita man·enga. Aro MLA an·tangan ua pilakkon neng·nikanirangko nikangaha. Aro uasan ong·ja saniba nokrang, saniba dokanrangko chi ripaniko nikna gita man·enga. Dake manderangni neng·nikani, public-rang MLA-ko gronge an·tangtangni neng·nikanirangko MLA-na agane on·angaha. Aro uarangsan ong·aigija salantio an·chingni ringna jakkalenggipa mongsongbatgipa chi, saniba ringwel, saniba spring chimbal dakgiparang ia flood ong·anichi nosto ong·anganiko man·angaha. Aro uarangsan ong·aija anti bajarrang cha·na man·jae me·su samjakrangna problem namen ong·engjok. Baita sal chi dal·enga ine na·simang chanchinaba donga. Ian anti changsa gapaengaha ripengrang.